Inggih. Wantah puput sakadi asapunika antuk titiang nguningayang. Warnangan titiang atma leki. Pandegang titiang nyaritayang Sang Atma Lanang punika sané rauh ring linggih Ida Hyang Yama Dipati. Ana maling warna titiang. Né mangkin malih sios puniki sané caritayang titiang. Atma anang mangga wadu. Wénten puniki malih atma sané rauh, nanging atma puniki wantah mapadéwékan luh utawi mangga istri. Pada kematu ring Hyang Yama. Naler atma istri sané rauh puniki ayat tangkil majeng ring linggih Ida Sang Hyang Yama. Hyang Dipati kacaritang nyambat sareng. Sapangrauh atma istri punika pedek tangkil, nuli gelis né mangkin katakenin olih linggih Ida Hyang Yama Dipati. Nikita atma wangadana. Daging tel pangandikan Ida Hyang Yama Dipati, uduh. Niki déwa atma luh anaké buka I Déwa. Hingga tanya sané mangkin. Uduh déwa atma luh ané teka tekéning manira ané jani. Ada patakon manira arepé tekéning I Déwa. Apa karyang niring lemah. Déwa Atmuluh, Ingong mapitakén tekéning I Déwa, apa gegaén I Déwané, geginan I Déwané, dugas I Déwa idup di jagat sekalané, ya. Pejah apa kita dangu. Buina ada lantas lamun jani I Déwa pedek tekéning Ingong, men kénkén buat matin I Déwané, mati apa I Déwa, dugas simalu. Nah, warahang lawan Ingong. Tuah pragat kekéto patakon manira tekéning I Déwa, Déwa Atmuluh lautang ané jani pidartoyang, satuayang tekéning manira. Pang ten sisi Ingong nanggap. Rawuh kita. Nah, lautang tuturang kapining manira, pang sing yén manira pelih, pelih ban nampi buat sapetekan I Déwa tekéning manira. Atma wadan alan ngucap. Inggih. Wau sakadi asapunika renteh pangandikan Ida Hyang Yamadipati, nuli nyawis né mangkin atmané punika atma sané mapadéwékan luh. Nanggal naling Hyang Dipati. Yaning daging atur sang atma mapadéwékan luh punika gumanti nyawis daging pitakén linggih Ida Hyang Yamadipati. Inggih Ratu Panembahan. Daging atur Sang Rumagung Atma Luh punika sugra pasang tabik, pasang tabik, Aratu. Pidaging mamitang lugra, Aratu Betara sesuunan titiang, Iratu. Wah. Ing saun pejah sakit kayu. Manut daging pitakén Iratu ring déwék titiang, buat matin titiang, Iratu. Matin titiang boya wénten lian, Aratu. Titiang wantah mati. Nyakit ati matin titiang, Aratu. Olih lacur jalarannya. Yaning sané dados wiwilan sakit atin tiangé, Aratu, mawit sangkaning lacur padéwékan titiang, Aratu. Wastu sakit, sakit ingsun tanpa tamba. Duaning titiang sakit kalintang, depresi berat titiang, Aratu. Wastu sakit, samalihna sakit titiang tanpa ubad, Aratu.